Bueno, pues ya voy al día aquí con el cocidete de mi mujer. ¿Qué manos tienes, Cristi? Madre de Dios. Oh, vamos a probarlo a ver, porque me estoy quemando la mano. Joder. Hostia, mi vida, ¿cómo está esto? Y sientan un día como el de hoy, me vamos. Oh, qué bueno.